Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, nĩ saa sya vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7. Nyie nĩtawa Stephen Mwema. Nĩ mũvea nũndũ wa kũkwatĩsya kameme ka Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ĩndĩ twambĩĩsya na maũvoo kuma kauntinĩ ya Masakũ. Amũika kauntinĩ ya Masakũ nĩmakũlw'a kũendeea kwĩyumĩlya na kũkwata ĩvuso nthĩnĩ wa walany'o wa MYS kũmanenga maũtũĩka ma kwaĩlya mĩkalĩle yoo. Nĩ wĩtano kuma kwĩ mũũngamĩi wa wadi itano sya Matũngũlũ, Cosmas Masesi, ũla wakatha vanene ĩtambya yĩĩ, aiweta kana kĩeleelo kya ngavana wa Masakũ nĩ kũvikĩa ũtalo mũnene wa amũika ala mate na mawĩa kona syonthe sya kaunti ĩno. O ta ũu, Masesi nĩwakũlya asyai kũsũvĩa syana na kũsyĩkalya mĩsinginĩ mĩseo kwondũ wa kwaĩlya ũnĩ woo. Ayasya syana mbingĩ ila syĩkwoneka masokonĩ kĩvathũkany'o nĩsyaĩlĩte kũmanthĩw'a ũndũ itonya kũtethw'a na kũivetanga maũndũnĩ ma ũsangĩli. Mbee ndyamba ũtũngĩa mũvea ngavana witũ nũndũ wa kwĩtha nĩtũneethĩiwe na ĩseso ĩseo ĩla amanyĩw'a ala manasomie maũndũ maingĩ me kĩvathũkany'o department mbingĩ manekĩthĩiwe na graduation, na ngavana akũna kĩndũ kĩtaakũnwa ĩngĩ Kenya. Andũ asu me onthe me 1000, kĩla mũndũ anewa mĩio ya kĩla ũnasomeaa, andũ ma beauty, plumber, andũ ma engineer, andũ ma makanika, kĩla mũndũ anewa mĩio ya ũla ũnathũkũmĩaa, na masyoka ĩndĩ manewa mbesa, kĩla mũndũ 15,000 syanzĩĩsya wĩa. Ketha no isu yĩthĩwe vandũ kũkomboa nyũmba, wĩthĩe no ũthũkũma for the first 3 months, wĩa ndũkachap. Kwoou ngavana, twĩũtũnga mũvea nũndũ wa kwĩtha ũendee na ĩkanisa, na ĩndĩ twĩsĩ kana twĩ na second phase ĩla twosaa andũ 1500. Nĩw'o ngũkũlya youth na ala mew'a mena mea maenda ũtrainiwa, meyumĩlye twambĩĩe kĩu. Na syana ninavingie sukulu na kwĩna mbua. Nĩtũneethĩiwe na mũkasa ũmwe vaa Kyaume, nĩngũkũlya asyai maendee na ĩkala mesĩ vala syana syĩ, makany'e syana syoo. Na ĩndĩ kya mwiso, Tala nĩyusũie syana tũteũkwatya syumĩte va, nũndũ kĩla mũthenya wona syana syongelekile, syana sya tender age kwambĩwa na myaka 7, mbingĩ syĩ between 10 and 15 years. Na ĩtĩĩla tũikwata syana isu, na twakwata tũitwaa volisi, twatwaa volisi tũmanthe asyai, na ĩndĩ tweethĩa mũsyai no mũkũlĩsya kana koke soko, nake ndosoa hatua ĩla yaĩlĩte. Tũkeka na syana ii ikesa ũvikĩĩa vandũ va kwĩtha syanenevea vaa Tala ite na wĩa sya ũtethya. Yĩla ĩ threat kwa security na wĩtha wĩ ũthũku, ta yu ĩso vaa tũnaĩ na andũ manakũnaa mavuti, na twĩkaile nthĩ na andũ ma soko ene nduka. Tweew'ana kĩla nduka yĩkĩwe CCTV, na ĩndĩ tũyĩkĩwa na mataa ma ũmulĩka nũndũ wa kyeni. Twĩsonga na mbee, ngwatanĩo ya makundi ma kũkitĩa aki sya mwene nthĩ kauntinĩ ya Makueni, Makueni Civil Society Network, nĩtwaĩsye maũvundĩsyo kwĩ atetei kĩvathũkany'o ma aki sya mwene nthĩ na amwe ma maovisa silikalĩnĩ ya kaunti ya Makueni nzikayonĩ sya kwaĩlya ũthũkũmi wa mwene nthĩ kauntinĩ ĩĩ. Makundi aa meweta wendi woo mũnene nĩ kũĩkĩĩthya ve na ũthũkũmi mũseo katĩ wa makundi aa na athũkũmi ma silikalĩ nĩ kana ilovia sya mwene nthĩ kũthũkũma ũndũ vaĩlĩte mĩlatĩnĩ kĩvathũkany'o ya silikalĩ, vala amwe ma atetei ma aki sya mwene nthĩ meũweta mavundĩsyo aa nĩ meũmatetheesya mũno kũĩkĩĩthya ũtũmĩku mũseo wa malĩ ya mwene nthĩ. We had talked about the police. Ningeomba sana wale wanawake tujiunge sana katika mambo ya social accountability, fighting corruption, na kuangalia sana miradi ya kiserikali, tuhakikishe inaendelea vizuri, tusione ni mambo ya wanaume, tujitokeze. Organizations zenye zimeongozwa na wanawake, tuwe mstari wa kwanza, tuwasaidie, tusaidiane kwa pamoja na kaunti yetu iendelee mbele. Mwenye nchi awajibike katika miradi yote ambayo anafanyiwa na serikali, asione ni kama hiyo miradi ni miradi ya serikali. Tunataka mwenye nchi atangamane na mradi, kutoka kupatiana hiyo mradi wakati inatengenezwa na wakati imemalizika, ili asianze kuuliza maswali, mradi ilikuwa ya pesa ngapi, imefanyiwa kazi na contractor mgani, nani ataitunza after kumalizika. Hiyo yote tunataka kufunza mwenye nchi ili ajue kama ni earth dam imetengenezwa katika ward yake, ni wajibu wake kuangalia hiyo mradi mpaka umalizike, na after that serikali ikitoka, ikienda kufanya mradi kwingine, ndio ni wajibu wao ya kwamba wanapaswa kutunza hiyo mradi ili usaidie na uwasaidie na uwasaidie generation ambayo itakayofuata. Haya mashirika yamekuwa pia yakitusaidia sana pia kufundisha maofficers wetu, especially upande wa devolution, ambao tunahusika sana na kazi ya wananchi. Kwa hivyo hiyo kazi ambao wanafanya inatusaidia sana pia kwa ile kazi ambayo tunafanyia wananchi. Twĩsonga na mbee, mũsyaĩĩsya kambuni wa kĩw'ũ wa Yatta nũkwĩthĩwa ũyĩkĩĩthya kana kĩla mwene nthĩ wa Matuu nĩwakwata kĩw'ũ, na ĩtina wa kwĩthĩwa kambuni ũũ wĩthĩĩtwe na mathĩna ma mwaki wa sitima. Ũũ waneenwa nĩ Augustus Mboya, mũũngamĩi wa maũndũ ma kĩw'ũ, mũnene wa kambuni ũũ, vala waweta kana nĩmeũtũmĩa mashini ya generator kũkũnĩa andũ kĩw'ũ, maendee na kũthĩnĩkĩa mbĩlũ ya sitima ĩla kambuni ũũ ũtaĩtwe nĩ Kenya Power. Kavindanĩ kau, Mboya nĩwakũlya ene nthĩ, na mũno atandĩthya ala mataĩtwe mbĩlũ sya kĩw'ũ nĩ kambuni ũũ kũĩva. Nĩenda ũtangazĩa andũ maitũ mbaitũ kana twĩ na challenge sya stima, na nĩtũendee na ũsisya ũndũ tũ sort in the course of this week, eh? But meanwhile, twĩthĩa twĩkũnĩa andũ kĩw'ũ na generator, wĩsĩthĩa at least andũ maitũ nĩmakwata kĩw'ũ. No twĩsĩ kwĩ ona mbua, Mũtaũ wĩ ona kĩw'ũ, Silanga ĩna kĩw'ũ, lakini ve andũ matateaa kĩw'ũ. Kwoou nĩtũũma sort through the generator, na stima wooka ĩndĩ twĩsĩthĩa nĩtũtonya ũkũna kĩw'ũ kĩkavika kũla kĩndũ, nũndũ generator ndĩkũna kĩw'ũ kyavika kĩla vandũ vonthe. Stima nĩw'o ũtonya ũvika kĩla vandũ. Kau nĩtũendee na sort out, tũendee na kwĩka agreement na Kenya Power ũndũ tũ sort out bill ĩla yĩvo. Aya, kangĩ nakwa ngĩkũlya andũ maitũ, nĩtwĩkĩie system mpya, nĩyo kĩtumi bill iseleiwe tũtananengane bill. Bill nĩtwa roll out kuma syũo saa 6, bill sya last month. Twakũlya andũ maitũ, mwakwata bill nenyu mũkĩlĩe bill kwĩ tene, nĩkenda wĩthĩe twĩ na time ya kũĩva stima ũla ũtaĩtwe, na ĩndĩ tũmũnenge service ila mwaĩle kwĩthĩa mũikwata. Kwoou tũmĩanĩsye kwa kavinda kaano, na nĩtũkwĩthĩa twĩ ĩmwe, na nĩtũkwĩka juu chini to make sure kana kĩla mwananchi nĩwakwata service ĩla waĩle ũkwata. Tũisonga na mbee, ene nthĩ kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩmendeka kũlũlũmĩĩlya mũũngamo woo maũndũnĩ ma kĩũteti vate kũtolongwa ũũmwenĩ wa mbaĩ ya Mũkamba ũkwata mbau ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. Amwe ma ene nthĩ kuma Matũngũlũ maimwenda Kalonzo Musyoka kũendeea kumaala nza wa Ũkamba kũneena na mbaĩ ila ingĩ ĩũlũ wa ũsakũani mũnene wa mwakanĩ wa 2027 vate kwĩkĩa mĩvaka ya syama na kũsakũa mũtongoi ũtonya kũtangĩĩa nthĩ ya Kenya. Boniface. Na ene nthĩ aya ve vata mbaĩ ya Mũkamba ĩendee na mũũngamo ũmwe wa kũkwata mbau ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka na kũthuthya amũika kũendeea na ĩyũmbany'a kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura kweteela ũsakũani ũla weteletwe. Twenda mũuo, na mũuo wĩambĩĩa vala ve ala me ĩũlũ. Ala twĩ nthĩ ithyĩ twĩyũmbanĩtye kũete mũuo. Ala me ĩũlũ maeke ũtwony'a ũaanĩku. Kalonzo nĩ witũ, nĩtũmwendete. Na tũmwendete, nĩtwonaa tũkĩte umĩla na tũyũka ũlika kĩthekanĩ ndatĩka sya mwĩso. Kwoou Gen Z, osai ivandĩ, mwĩregister nthĩnĩ wa kula, na mũthenya wa kula, mwaitũ, Gen Z, atumĩa, tũyumĩla tũkakũne kula nĩ kana tũkwate kĩla kitũ kĩseo tũũmantha. Lakini ĩla tweethĩwa twooka ũthoosya kula sitũ, anake mayũka mainewa ũkĩ kwakya tene, mainyw'a mayĩemwa nĩ ũthi kulanĩ. Atumĩa mailika mainyw'a mayĩemwa nĩ ũthi ũkũna kula. Mwaitũ mayũka ũvĩndũĩwa vaa nthĩnĩ wa mailika masandũkũnĩ ma kula. Tũũngamei na mũsimamo, tũekei kwĩthoosya. Kula ĩla yakwa ĩla nathoosya, nathoosya vandũ va myaka 5, thĩna mũthei. Ĩngĩ maenda ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kũendeea na kumaalũka nza wa Ũkamba na kũmbany'a kura kana kũvoya ene nthĩ ala angĩ kura. O tondũ mbaĩ ya Mũkamba yĩthĩĩtwe ĩkwata mbau mbaĩ ingĩ kũkita kĩvĩla kya ũpresident va Kenya. Wathi vaya Ruto nũnaendie vaya etye kula kwake. Aiasya lelũ ũyũ wĩsĩlaa wa sya Ikulu wendaa naũ, ewa nĩ Kalonzo. Kalonzo vaa kwaku vai lami. nĩ kĩtoo kĩthei. Ti sawa? Kalonzo nĩenda athiũũke etĩtye kula kĩla vandũ. Athiũũke. Ũndũ wona Ruto asembete etĩtye kula. Asembete kyaũ? Etĩtye kula ta aũme ala angĩ. Na yeye kotinda atĩ andũ ĩtina, eyũngamye. Na natiie Raila, twavalũka myaka 15, o tũatĩĩe o Kalonzo. Kalonzo, mũnyambũ wĩ naw'o ti mũseo, ũũ wĩtwa Ruto. Kanamba ũmũtavya Kalonzo yu. Mũnyambũ wĩ naw'o nĩ mũito. Esũvĩa naw'o. Ti mũnyambũ mũseo. Nake yu vo ngũmũĩmĩsya, athiũũke etĩtye kula, aeke ũkoma. Alĩthe Kĩsumo, etĩtye kula. Angĩ maiweta kana ĩlembeta ya Ũkamba yĩinamba ũkwata maendeeo nesa ũndũ vaĩlĩte, na kana maũndũ maingĩ methĩawa ma mawatho na kũlea kwĩsa kũanĩw'a nthĩnĩ wa isio sya Ũkamba. Ithyĩ nĩtwatiiwe nza, malelũ maitũ ti maseo. Ve malelũ maĩle ĩtha me lami. Yu lelũ wa Kangundo kũthi Mwala, nĩw'o ũthooasya kula sya Kangundo. Na ũsu w'onthe wĩthĩawa wĩ o ũvũngũ mũthei. Ithyĩ tũikwenda kwathwa syĩndũ sya kwathwa. Vai kĩndũ tũkwatĩte. Kwoou tũyenda kwathwa. Twenda kĩndũ kyumĩlw'e. Twaneenwa, kĩkanenganwa. Na nĩenda asye ũu. Ũvande wa syama, ithyĩ ta kũũ Ũkamba, sana sana vaa Matũngũlũ, twĩthaa tũĩkwatye mũno Wiper. Lakini ĩla siasa syamina ũthela, andũ ala mwĩ ivĩlanĩ na ala mũte ivĩlanĩ, twaĩlĩte amba ũlilasya mũno, tũkamba ũmanya vaa yayo steering yakwatwa na ũla tũtanendaa. Na nĩ kenda ndakatũvalũkye, twambe ĩkala ova ivĩlanĩ isu syĩ ĩtina na tũyĩyova mũsivi nũndũ ũũ wĩkĩte ata? Nĩwe ũtũkuĩte. Kwoou ngewa ya kwĩ Wiper na kwĩ Wiper, tũlilasye syĩndũ isu ila kula syathela. Wĩsĩ nesa ketha kula ikũnawa matukũ 9, nĩ twamina 9, etha wĩsĩ matukũ 10 kwĩ siasa we wĩ ũtũngĩlĩĩlwa. Waĩlĩte asya ũũ nĩwe ũvĩtie na nowe twĩ nake, kwoou nowe ũtũkuĩte. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Na nĩ mũsyaĩĩsya maũvoo asu ma Boniface nĩmotũneka mwanya, twambe ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ na nĩtũkĩte na maũvoo mbeange. Twĩ na kyeva kũmũmanyĩthya kĩkw'ũ kya David Nzomo Musyoka wa Kĩseli. Twĩ na kyeva kũmũmanyĩthya kĩkw'ũ kya David Nzomo Musyoka wa Kĩseli, kĩla kĩneethĩiwe kwĩ matukũ 8 ma mwei ũũ wa 11, mwaka ũũ wa 2025, sivitalĩnĩ mũnene wa Embu Level 5, ĩtina wa kũwaa kwa kavinda kakuvĩ. Anaĩ mwana wa mũtũtia Nzomo Kĩseli na Anne Kĩvinya. Mũtũtia anaĩ na iveti itatũ, na makaathimwa na syana 23, ila nĩ mũtũtia Mbeke, Elizabeth, Syombua, Paul, Nthenya, Mũtindi, Mũtinda, mũtũtia Syonguvĩ, mũtũtia Maũndũ, Philip, Syombua, mũtũtia Kasyũla, Mũtinda Susan, mũtũtia Kĩseli, mũtũtia Nzomo Joseph, mũtũtia Pius, mũtũtia Isaac, Honorable Wanza, Anna, Salome na Katile. Eĩ mwana inyia wa mũtũtia Mũtungi Nzomo, mũtũtia Mũli Nzomo, and we are grateful for the memories, love and lessons that we shared. Enda na mũuo, tata, nĩtũnakwendete. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Gavana Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa 9, twendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, mũsindi ndasema na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, wina kana mũsindi aseme na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, o ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 7 mwei wa 11 twĩ Kabati kwa Colonel Ndũ, kũthengeana na ATM ya Equity stage ya kũthi Ilovi. Wa kelĩ matukũ 8 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Wa katatũ matukũ 9 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumart Supermarket. Wa kana matukũ 20 twĩ Mũlolongo ĩtheo wa 3Ds Hotel kũthengeanĩa na Automart Supermarket kwa flyover ya Yellow. Wa katano matukũ 21 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 22 twĩ Mũtomo kwa Francis Syanda stage ya Probox ya Mutha ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masaku, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya, twasyokethya, silikalĩ nĩyoneka kwĩthĩwa na ũtanu kumana na mũika mbee wa milioni 2 kwĩyandĩkĩthya mũvangonĩ wa Nyota, ũla ũnenga mũika 70 kuma kĩla wodi silingi 50,000 sya kwambĩĩsya maũtandĩthya ma kwĩyũkĩlya kĩũkwati. Mũandĩki mũnene mũveanĩ wa viasala nini Susan Mang'eni easya ona kũtw'ĩka silikalĩ yĩ na mũvango kana, ona kũtw'ĩka silikalĩ yĩ na mũvango wa kũnengane ilovia ii kwa amũika 100,000, amũika aingĩ mũno nĩmaneyumĩlilye kwonany'a ũndũ mũika metũmĩte nthĩnĩ wa maũndũ ma ũtandĩthya. As a government, we are happy and we are very much committed with that show of interest that has emerged from our Gen Zs, because these are Gen Zs that we are dealing with. 2 million young people, young Kenyans within that age bracket applied for this project. And we're only looking for about 100,000 because of the resources limitation. But this, in a way, it has really shown us that we now having a young population that now has demonstrated a growing interest in doing business. Kitambo hapo tulikuwa tunajaribu kuwahimiza, unaweza fanya biashara, ndio ikuwe ajira yao. But now, things are different. Young people are coming out themselves and saying, "We are interested in doing business, we just require your support." And those ones that were not able to be selected were not successful. Bado tuko na initiatives zingine. For example, huku kwa ministry yangu, tuko na initiative kama Uwezo Fund, tuko na initiative kama Youth Enterprise Fund, Women Enterprise Fund, that entire ecosystem. Tutaweza, because we have now the data, we have that database of the young people that showed interest in this project. We'll go back and start reaching out to them and see how well we can organize them around the emerging opportunities. And even now, we've been challenged. We are going to reorganize some of these initiatives around the Nyota model, because we've seen Nyota model has proven to be more responsive into the entrepreneurial needs of our young people. So we expect to do disbursement in the coming weeks, maybe in the next 2 weeks, for these beneficiaries here and across all those 25 counties. We are covering actually 151 constituencies, counties from the Rift Valley, the larger Rift Valley, the eastern region, as well as eastern Nyanza region. So we are covering the whole Nyanza, both Luo Nyanza and the Kisii Nyanza region, Lower Eastern, Upper Eastern, and then as well as the larger Rift Valley. So we'll be remaining with about 18 counties after now this cycle, which we hope to also begin training before the end of this week, most probably around Friday. Ene ianda maũndũnĩ ma ũkui wa makonteina Mombasa nĩmanyungunyĩka kumana na ũnyivu wa myanya ya makonteina mathei isesenĩ sya ũkui ũũ, maikũlya mĩvĩa ya silikalĩ kũlikĩlĩĩla kũsiĩĩa mũisyo wa ũkui ũũ kũkũnĩka. Ene ianda measya kũkosa kwa mwanya wa makonteina aa mathei nĩ kũkũnĩte sekta ĩĩ mũno na kũũmĩsya ala matũmĩaa ũkui ũũ kũkwata ilovia. Answer to the question. Again, we are giving notice that in the next 7 days, if there's no outcome, a proper or a positive outcome in the issues of the return of containers, we are going to have tell our members that we'll be dropping off the containers right directly to the doors of the shipping lines. We won't care, it will be in town or any other place. And if they are not ready to receive those containers, we cannot continue holding those containers on our trucks. What is happening now is those containers are now occupying our trucks. Our trucks are acting as storage for those containers, and we are not able now to continue our work, to deploy our trucks, to do other work. It's disrupting the whole supply chain. So we want to call upon our national government to intervene on this matter, because basically we are being economically sabotaged as logistics players operating in the port, because our trucks, approximately about more than 500 trucks, have their empties for the last one week. This person uses the truck to make more trips, to make more money. Shipping lines should not charge demurrage for container empties that have already been aligned at their empty depots for drop-off, and yet the depots are full, and they are telling our transporters that because you are empty, your free demurrage charge is yet to start, you come tomorrow or day after. Then who pays for those extra days if demurrage has accrued? So Na nĩ mũsyaĩĩsya vau nĩ twavika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7 va Mũtongoi TV ngwatanĩo ya Mũkamba. Nyie nĩtawa Stephen Mwema. Nĩ mũvea nũndũ wa kũsyaĩĩsya, twĩthane ĩngĩ kwendanĩ kwa Mwĩai.